Daaih ih ndorm yie mbuo aengx nziouv nyei cuotv jauv mi'aqv loh. Yie mbuo cuotv jauv mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv. Lungh ndorm zoux gong ndongc naaiv jienh nor gengh mv zeiz heix benx mienh oc. Lungh njang daaih sorng daaih yietc buo i buo mong hnangv jiez sin daaih mbenc ga'naaiv daaih mingh aqv. Gengh se zoux gong ndongc naaiv jienh nor mv zeiz heix benx mienh aqv. Mingh lorz nyanc lorz hopv yaac gengh se mingh duqv kouv gau mv baac maiv haih mingh lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv. Gox gaaih wuov mv maaih fuqv buonc aqv. Liuz mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv zuqc guv zueiz yaac lorz mv buatc buonv aqv, dongh wuov dongh naaiv aqv. Loz-hnoi mienh nyei goux nyei waac gorngv wuov dongh naaiv aqv. Gengh se mingh kouv gau mingh ziex nzunc aqv loh, mingh mv baac mingh lorz mv duqv nyanc oc. Baac ih hnoi mingh mangc gaax, tov Ziouv nyei fuqv nzie mangc gaax, tov Ziouv ceix fuqv bun mangc gaax haih lorz duqv nyanc maiv. Yie mbuo kaux Ziouv hnangv lorqc, mv zeiz nor daaih lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv laengz zingh Ziouv. Ih hnoi benx leiz-baaix faam, 7 hlaax saeng-8. Hitv naaiv biei norm ziangh hoc bei, yie mbuo daaih wuov daaih buo norm lengh deix hnangv lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh oc. Laengz zingh camv. Thank you so much. You don't mind help me watch my video. God will blessing to you all, you are all my friends. Thank you so much. Come follow watching, okay? Thank you. Mangc gaax taux naaiv daaih lungh corc mv gaengh njang, mangc duqv diqv dien, mangc buatc mbiouh mbiouh nor. Wuov daaih taux naaiv daaih loh, taux naaiv laatc gaengh daaih. Yie zueiz jienv naaiv zuov ga'naaiv lungh njang loh. Lungh njang aqv, mv baac janx mv gaengh gaaih koi laatc gaengh. Dangh juqv norm mv baac lorqc, hitv naaiv biaa norm lengh aqv. Biaa norm bieqc mv baac lorqc. Naaiv juqv norm ziangh hoc longc sai koi mv baac yie mbuo zuqc daaih ndaangc nziouv nyei caangv dorngx yiem hnangv laac. Maaih norm dorngx, i norm dorngx mbiauz nyanc gauh nyanc, mbiauz gauh nyanc deix nor lorqc daaih caangv dorngx yiem daaih nziouv nyei. Yaac zien yaac maiv zeiz caangv dorngx lorqc, daaih zuqc daaih nziouv nyei daaih mbatc mangc gaax haih duqv dauh baav nyanc hnangv nor. Lorz lungh hmuangx lai. Ndorm daaih nziouv nyei daaih lorz lungh hmuangx lai. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. Jiex mbong, jiex mbong nzueic gauh lorqc, maaih njaih mv baac lorqc. Baac naaiv taux naaiv leiz-baaix luoqc nor, janx koi njaih aqv nor, daaih buonv njaih yiem naaiv. Mangc gaax mv bung, bung yaac hlang, mbienv maengx mbong. Janx daaih zorc jienv, zorc cie daaih dingh jienv ndau naaiv. Mingh huaav mbienv huaav mbong, sau huaav. Naaiv wuov ih zanc koi, koi daaih longc wuov, longc hnangv longc juang-zinx buonv. Mv gaengh naaiv daaih bun longc juang-zinx buonv, mv bun longc congx buonv. Naaiv yiem ndau benx laangh qangx hnangv. Ih hnoi leiz-baaix luoqc wuov nor ninh mbuo daaih loh. Ih hnoi naaiv leiz-baaix faam, maaih buo hnoi lorqc ninh mbuo koi aqv. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. Daaih loh taux daaih ninh bungx jienv, bungx kuv diux bungx jienv aqv. Liuz maaih kuv deix deng nyatv hnangv, deix deng hietv mbiauz hnangv. Wuov deix Janx-ba'miuh njuov gorngv zuqc hnangv deix nor gorngv mbuo gorngv hnangv nor mv baac lorqc. Liuz ninh mbuo baac njiec daaih gorngv yie mbuo njiec ndaangc nor, yie mbuo zungv mv duqv yiem naaic loh. Yie baac njiec ndaangc daaih guaih duqv diqv dien dorngx yiem jienv naaic hnangv. Mangc jienv dangh mangc gaax. Janx nyungc janx ninh mv longc leiz oc. Taux nor daaih mborng nzoih dongc dangv jienv mbuo nyei oc. Naaiv laengz zingh, laengz zingh daaih mangc, laengz zingh gan jienv daaih mangc gaax dangh hnangv nor oc. Ziouv ceix fuqv bun oc, laengz zingh. Ngaatc jienv loh, ngaatc jienv loh, mbiauz nyanc jienv loh. Duqv loh ninh. Siepv gorngv gaax hitv naaiv. Mbuo njormh, mbuo njormh. Daaih loh, nyanc jienv daaih loh. Kuv nyei. O, ninh gaax mbiaatc mbiaatc nyei taux daaih loh ninh. Duqv daaih loh mangc gaax. Yaac nor daaih gaux mi'aqv mangc gaax. Ninh mangc gaax. Oh, good job, good job. Beautiful striper. Yeah, look. Nice one. See, nice. Oh, beautiful, beautiful. Good job, good job. Oh, beautiful one, beautiful one. Yeah, yeah, beautiful. Good size, good size. Fat one, nice one. Good size. Thank you. That's we go. Oh, nice size, nice size, beautiful. Duqv dauh daaih loh ninh mbuo. Nzueic oc.